Selamlar. Türkiye'den, tüm dünyadan videolarımı izleyen, kanalıma abone olan, takip eden, paylaşım yapan, güzel yorumlar yazan herkes kanalıma hoş gelmiş, sefalar getirmiş. Evet, yine güzel bir yaz turşusu tarifi vereceğim sizlere. Az yapacağım ben ama siz istediğiniz kadar çoğaltıp azaltabilirsiniz. Patlıcanlı, kapya biberli, acı biberli, şöyle şipşak aynı gün yenmeye hazır bir yaz turşusu yapacağız. Hemen yapıp soğuduğu zaman da yiyebileceksiniz bu turşuyu. Hadi hemen başlayalım turşumuzu hazırlamaya. Evet, turşumuzu hazırlamaya başlayalım. Bir tek patlıcandan yapacağım. 2 tane kapya biberi kullanacağım. Sivri biber. Bunlar da arkadaşlar acı biber, çeri domates ve sarımsak. Tabi biraz bu malzemelerin daha da ilave edeceğiz. Hemen şimdi ne yapıyoruz? Patlıcanımızı önce soyalım. Ben sevmiyorum kabuklu. Muhakkak soyacağım. Tabii ki şöyle hemen kabuklarını bir alalım. Kabuklu da yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Şimdi soyduk mu? Soyduk. Hemen böyle keselim. Günlük turşu bu arkadaşlar. Yaz turşusu. Aynı gün yenmeye hazır sirkeli şipşak bir turşu olacak. Unutmayalım. Okey. Şimdi patlıcanımızı böyle ufak ufak doğruyorum. Acil durum turşusu da denir. Ne derseniz deyin. Şöyle doğradık. Bu kadar yeterli. Hemen kapya biberlerimizi de doğrayalım. İçindeki şu o tohumlu kısmı hemen alıyoruz. Bakın onları da yıkadım ben daha önce. Hazır bunlar arkadaşlar. Bak unutmayalım. Hani niye yıkamadı falan da demeyin. Biraz daha küçültelim. Kocaman olanları. Evet, onları da şimdi şöyle bakın biraz küçültüyorum. Tamam. 2 tane ben koydum kapya biber. Tabii ölçüleri çoğaltmak sizin elinizde. Ben bu kadar yaptım da illaki bu kadar yapacak değilsiniz. Daha da çoğaltabilirsiniz tabii ki de. Bu şipşak acil durum turşusu. Yani aynı gün yeniyor ya. Acil misafiriniz gelmeye kalkarsa hemencik o gelene kadar yapın, hazırlayın. Bu da hazır. Bir tane patlıcan, birazcık kapya biber, biraz da şu biberlerim var. Onların da hemen sap kısımlarını koparalım. Bakın onları da şöyle hemen ortadan ikiye. Hemen onları da böyle ortadan ikiye. Çok güzel olan bir turşu tarifi vereceğim sizlere arkadaşlar. Bunlar da hazır. Şimdi acı biberlerim var. İsteyen acı biberleri doğrayabilir. Ya da bu şekilde koyabilirsiniz. Şimdi herkes acı yemeyebilir. Onun için doğrayıp doğramamanız size kalmış. Ben bir tanesini şöyle hemen, bakın onu da ikiye kestim ben. Biraz acılı yapacağım. Tamam, 2 tane yeterli. Bunları da doğramadan böyle içine bırakacağım. Domatesler de burada. Bunlara gerek yok doğramaya. Bunlar zaten küçük çeri domates. Şimdi patlıcanlara ilk önce bir acısını alalım biz bunları. Acı ya patlıcanlar genelde acı olur. Bir acısını alalım. Onları bir ayıralım. Baştan ayırmadık tabii ki de. Bunları şöyle ayıralım. Birazcık bunlara tuzlayacağım. Şöyle az bir şey hemen tuzumdan ilave edip şöyle karıştırıyorum. Ve yıkayacağım ben bunları. Azıcık acısı gitsin. Yoksa acı da değildir fazla. Şöyle bakın tuz ile ovalaştırıyorum. Acısı gitsin diye, başka bir şey yok. Hemen yıkıyorum. Fazla durmaya gerek yok arkadaşlar. Bu zaten fazla acısı yoktur. Bir parça. Şöyle sıkarak yıkıyoruz işte.
Gördüğünüz gibi patlıcanlarımızı da hazırladık. Hemen pişirme aşamasına geçelim. Şimdi hemen tenceremizi aldım. Tenceremizin içine şöyle bir bardak sirke koyuyorum. Az ya. Onun için fazla değil. Onun için bir bardak sirke koydum. Biraz şimdi yağ koyacağım. Şöyle yarım bardak doldurmadım fazla. Yağı koydum. Şimdi üzerine biraz tuz ilave edelim. Çok da gerek yok fazla. Çok az attım. Su ilave ediyoruz. Sade ekşi olmasın aşırı. Birazcık da su koyduk. Şimdi ocağımızı yakalım. Hemen ocağı yakıyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı da şeker atalım. Tamam, onu da attık. Şimdi güzelce sirkeli suyumuz kaynasın. Evet, yağlı sirkeli sarımağımız kaynadı. Hemen üzerine patlıcanları atıyorum. Bir kaşık alalım. Şimdi bu böyle kaynayacak ve içine alacak bu sirkeli suyu. Şimdi üzerine biberleri ilave ediyorum. Kapya biberleri. Şöyle onları da atalım. Evet. Kapya biberleri de ilave ettik. Karıştıralım. Şöyle bir karıştırıyoruz. Şimdi bu tıkır tıkır kaynasın, içine alsın da diğer biberler çok körpe oldukları için onun birkaç dakika, 1-2 dakika sonra ilave edeceğim arkadaşlar. Fazla değil zaten. Çünkü patlıcanlar büyük. Şöyle bir kaynasın. Bu aşamada eğer sirkeli suyunuz az ekşili gelirse ilave edebilirsiniz. Benim attığım sirke tamam, güzel. Ayarı yerinde. Şöyle karıştıralım. Yani bu patlıcanlar çiğ yenmeyecek arkadaşlar. Birazcık kaynaması lazım. Kapya biberler de öyle. Biraz kaynayıp bu sirkeli suyu alması lazım içine. Hemen indirmiyoruz. Biraz tıkırdatıyoruz. Evet, 2-3 dakika kaynattık. Şimdi biberleri ilave ediyorum. Onlar çok körpe oldukları için en geri ilave ediyorum. Acı biberlerin birazını doğradım. Yani 1-2 tanesini doğramadım. Çok acı olur diye korktum ama severseniz daha da acı doğrayın. Şöyle onları da karıştırıyorum. Ay, çok güzel oldu. Devam etsin. Azıcık da onlar ölsün. Şöyle. Biraz kaynasın. Azıcık onlar da yumuşasın. Patlıcanlar zaten kocaman oldukları için daha geç yumuşayacaklar. Biberleri de bittikleri de dalalım. Domatesleri ilave etmiyorum. Onlara gerek yok. Sonradan ilave edeceğim onları. Ay, çok güzel oldu. İsteyen bu aşamada maydanoz da doğrayabilir. Evet. Kolay turşumuz hazır oldu. Bakın, sirke suyumuz bayağı bir azaldı. İçti çünkü içine patlıcanlar. Biberler güzel bir yumuşadı. Tahminen bir 5-10 dakika arası kaynattım arkadaşlar. Çünkü yumuşaması lazım. Bunu hemen olacak ya. Şimdi kapatalım. Bakın, kapattık şu anda. Şimdi biraz sarımsak doğramak istiyorum. Pişerken koymadım. Böyle çiğden koyarsak daha çok aroması çıkacaktır. Hemen sarımsakları da şöyle ufak ufak doğruyoruz. Birkaç diş hemen hazırladım buraya. Şöyle onları da doğradım. Yeterli, az zaten turşumuz.
Sarımsakları da doğradık. Şöyle onları da karıştıralım ki aroması yayılsın turşumuzun içine. Tamamdır. Bu aşamada bu isteğe bağlı tabii ki de. Biraz çeri domates ilave edeceğim ama bunu atsanız da olur, atmasanız da olur. Ben ilave ettim. Birkaç da çeri domates ilave ettim. Şöyle soslayalım onları da. Hazır. Şimdi bunun soğumasını bekleyeceğiz. Ya da çok yaparsanız, kışlık olarak hazırlarsanız kavanoza koyabilirsiniz. Hemen ben kavanoza bir koyayım, göstereyim size. Kavanoza koyabilirsiniz. Çok yapıp da kışa kalsın isterseniz tabii ki de kalır kalmaz mı? Hemen ne yapacaksınız? Şöyle kavanoza dolduracaksınız ama ben kışlık yapmıyorum. Bak bunu unutmayın. Hemen şöyle göstermeli doldurayım size kavanoza. Nasıl yapacağınızı güzel bir öğrenin diye. Şu şekilde sıcak sıcak kavanoza dolduruyoruz. Bir tane patlıcandan hazırladım zaten. Ölçüleri istediğiniz kadar çoğaltın, azaltın. Sirke ölçüsünde garantisi şöyle ki atın biraz ekşi azsa birazcık daha ilave edebilirsiniz tabii ki de. Bakın yarım kiloluk bir kavanozda oldu benim verdiğim ölçü. Tamam da iyi geldi. Şu şekilde dolduracaksınız. Acılı, sarımsaklı, yağlı, sirkeli, şıpşak bir turşu hazırladık. Acil durumlarda özellikle evinizde turşunuz yoksa baktığınızda misafir geliyor, ne yapacaksınız? Hemen bir patlıcan, bir iki biberle bu turşuyu yapacaksınız tabii ki de. Bakın böyle dökün. Ne varsa. Sarımsak falan kalmasın. Öyle dolduracaksınız içine. Gösterelim. Kavanozumuz hazır. Turşumuz. Öf, elim yandı. Hemen kapatıyoruz. Bakın kışlık eğer yapmak isterseniz bu yöntem kışlık. İstediğiniz kadar durur. Hiç asla da bozulmaz. Ama hemen yemelik yaptım. Ben az yaptım. Bakın sıcak olduğu için hemen kapak zaten tutacaktır. Bunu kışlık yaparsanız sıcak sıcak koyun, doldurun, kapatın, koyun bir kenara güneş görmeyen ortama. İstediğiniz zamana kadar da bekleyebilir. Ben bunu hemen yemek için yaptım. Birazdan soğusun, dökeceğim. Evet, turşumuzu biraz beklettik, soğuttuk. Dediğim gibi kışlık olarak sıcak koymanız lazım kavanozu. Yoksa normalde gerek yok. Hemen şimdi döküyorum kabıma. Oh, süper süper. Bir kavanozun hepsini döktüm. Şöyle. Öf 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 öf. Çok güzel olmuş arkadaşlar ya. Şu güzelliğe bir bakın ya. Şöyle bir tabak dolusu turşu. Yarım kavanoz hepsini döktüm tabii ki de. Evet, çok güzel turşu hazırladık. Tam bir yaz turşusu, dediğim gibi böyle patlıcanları, biberleri, domatesleri yiyebileceğiniz harika bir turşu hazırladık. Bir tane tadına bir bakalım bakalım. O kadar uğraştık. Oo. Süper olmuş. Evet, şipşak hazırlayabileceğiniz harika bir yaz turşusu hazırladık. Patlıcan ve kapya biber, normal biber, acı biber, sarımsak, domates, her şey var içinde. Tam bir yaz turşusu oldu. Evet arkadaşlar, kendim yaptım diye demiyorum ama süper olmuş. Turşum harika olmuş. Ekşisi, tuzu, sarımsağı hepsi tam yerinde olmuş. Çok da güzel olmuş. Daha ne olsun? Umarım sizler için hazırlamış olduğum bu turşu tarifimi beğenmişsinizdir. Patlıcanlı, kapya biberli, yeşil biberli ve acı biber, domates, sarımsak hepsi var. Tam bir şifa deposu bir turşu hazırladık. Yaz turşusu diyorum ben buna, şipşak.
Pişirip soğuttuğunuz zaman turşunuzu hemen yiyebilirsiniz. Misafir turşusu, acil durum turşusu ne dersiniz deyin. Evet, videomu burada bitiriyorum. Her zaman ne diyoruz tabii ki de videomu bitirmeden önce kanalıma abone değilseniz abone oluyorsunuz. Aboneyseniz de bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Zil işaretini basarsanız bildirimleriniz hemen açılacaktır arkadaşlar. Bu sayede en güzel videolarımdan hemen haberiniz olacaktır. Hadi bakalım. Şimdilik benden bu kadar. Kapatıyorum, videomu burada bitiriyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.